Сайн байна! Мүнөөдэр буряад хүгжэм тухай зугаалдахабди. Энээхэн коронавирусай түлөө булта юумэн хаалгаатай. Тиигээд би буряад хүгжэмшэдые өөртөө уряаб. Ябая. Энээхэн 21 утаһатай хүгжэмэй зэмсэг ятаг гэжэ нэрэтэй. Хари гүрэнүүдтэ ондоогоор нэрлэдэг. Энэ уянгата аялга шагнаад, бүри Захаамин нютагаа ябаха дуран хүрэнэ. Энээхэн хүгжэмэй зэмсэг лимбэ гэжэ нэрэтэй. Байгаали шэнги аялгатай. Энэ хюмһаа юундэ абадаг бэ? Аа, энэ наадахада амархан байдаг. Аа, тиимэ гү? Тиимэ. Намда наадажа болохо гү? Шамда болохо, гэхэдэ нэгэ хүндэшэг байха. Аа. Энээхэн хүгжэмэй зэмсэг Буряад гүрэндэ мэдэхэгүй хүн үгы. Морин хуур. Манда наадаад харуулыт даа. Яһала гоёор дуугарна. Намда танай хуураар наадажа болохо гү? Болохо. Үзэе. Үзэгты. Зэ, Валера, хүн бүхэниие дуулажа һургажа болодог. Тиимэ гү? Аха, намайе дахяад дуула, зэ гү? Зэ. Аян замда айн огни. Аян замда айн огни. Аха, үшөө, үшөө. Жэгдэхэнээр. Аян замда айн огни. Аян замда айн огни. Аха. За, бэрхэш даа. Дуулахаар байнаш. Но бэлдэхэ хэрэгтэй. Ши тэрээндэ бэлдээд ерэ. Аха, зэ. Дорогие друзья, издательский дом «Буряад үнэн» объявляет конкурс. Если вы и ваши близкие хорошо поёте, отправляйте видео любой бурятской песни в вашем исполнении на адрес, указанный в комментариях. Хүгжэм тухай ондоо буряад үгэнүүдые мэдэхэ һаа, доро бэшэгты. Энэхэн дээрэ үдэр бүриин 10-дахи таһаг дүүрэбэ. Баяртай.